Des photos falama de n'importe quoi. Vous avez écouté Maître Yomba, l'avocat de Toumba. Rimo Mamod et Bineta sont devenus grands et reconstruction bouffant. C'est Mira. Ba la Guinée n'a pas de photo de Il faut voir les avocats de la défense. Ils posent, c'est-à-dire ils n'ont rien. Posent les mêmes, c'est les mêmes questions qu'on répète. Non, il faut évoluer. On a nyaman, on a tout ça là. Alkoton, Mamadi no ma tungo da affaire ki na non. Aye mu magamutanga yo on a problème. Voilà. Donc, ina mato kirri bangore na kaya évoluer fait la Guinée gouvernement quoi. Lansana Kouyaté. Évoluer fait na kui. Pourquoi? Au moins, qui n'a pas fait n'indina, c'est pas interdit. Mais on bara matu, on birin bara matu. Ndenu no ma na hanna. Ndenu no ma la Guinée. Mais parmi les cadres ordinaires en Guinée. Maintenant là, ne bara gérer parce que mri fa et il gérer, imam blama, c'est pas interdit. Mais à condition que il en fait des ça en place pour la nouvelle génération. Mais le free, c'est dit à Touré, c'est le dans yalo. Il donc un commerçant import export mira. Voleur caractérisé. Il refuse de reconnaître. Mais il faut reconnaître. Ça va dans l'intérêt de tout le monde. Parce que quand il craille ba di be ina kan kai kol sarifi nyama kobrira alu na tambara garan aga ma se mo be sono ko amona mon sendene betene amuna c'est-à-dire omuna époque krima mais utondiri. Le jeune Damaro et jeune Benito ou Alfé a Fanira. Mais moi, folene alphabet. Mina yeti na ibu maiki fote na nera alpha mfefera ba mama fala abiri mada ofene. Ainsi dit, ainsi fait. To. Alpha ministre findi cadre ministre ay findi conseil administratif era yire tivera yire ne na sa woto tongo mato e à quelques 5 kilomètres et moto taxi tongo ça fait Mamadi Ngawani anu Amara Ngawani pour avoir un décret. Maintenant en ce qui concerne l'humiliation de d'RPG ou l'humiliation d'Alpha en personne, c'est pas leur problème. La Guinée a été toujours comme ça. Ils veulent, c'est-à-dire, ils vont participer, c'est-à-dire, je ne sais pas comment. Oui. Nena nyere makuya fore tweni sa Alpha Ali kana Mamadi Ngawai pour avoir un décret, un petit poste. Parce qu'une fois, il y a autour, hein. Mre kolomana imre nanga autour ya. Qui disait à Alpha, il n'a qu'elle l'a dit. Nre na falama alphabet, nre Alpha kobri muyama, nre détournement na bama modèle yoma parce que Alpha yat a comprendre donc oui, amada nangbo salam. Oui. Parce que inu lagina kali évoluer amrima na hambara mo boriya mayo mebe parce que nakaya mayo mebe mais borina ya mayo mebe. Munu nation to Afrique ya managam belga bunyawa alla Guinée kali la Guinée kamu la lara abiri sans exception biri na yi nan kui na yoni na falama wa falama ferferi na ma ina kui kuma to c'est cinq francs otamu fonctionnement na selon kayan luma ikina haluiki ba fa kere na ra fa isika kono indin de la Guinée ya la ma so so manga mi gambera han dunya yo. Et puis moment mutima mi fa gambera. I mu nɔma fe ra mixi yo muxu utiliser ma sɔnɔn duniɲa ma a fala fe, ah, parce que nan fa xema to ese e ngaxili sabore xunma. Tout ça là, ça c'est des conneries. Ça boxi xa yalam fe muna lixi. Donc RPG mixe kelen kelen to ya falama nexe be RPG mixe nan ya, parce que ino le jeune Damaro ya kolomane RPG nara, c'est normal, il est constant. Benito, la même chose. Awa ibuna adama yɛrɛ mana kene na den ha menni ne a lang amulang kone waga cadre to e birin kalma nana ma kuye ba ma kwe tagina nana kolo ma di kame ma kerengala ne défilé fe to ne nge wai sara kana alo ye ona se femma. Donc Alpha ga humiliation o tana niari nana mo ina fala muna hey inden de famangara ina bira mi fore humilier mane Mamadi Tanfang mi gina yeti falak de maintenir ce pouvoir là. C'est seulement niama mu humilier la Guinée suite muni be ce seulement ngena oui ala ria mais ala ria mais I don't care, ça ne me dit rien, je m'en fous. Na ga élection na bay tondiri idor mangana ma imun mani manga tagi ganma ina iluma na ikhlimu fala dunya ma. Donc ça ne va pas muta mayon wonna gere na ga ikito parce que yi miri na ga na pouvoir e mo fan et la Guinée pied fait na nyah nyahira wonna mane wongalang alko on fama borino ma blindé état de droit kuikinare mais RPG mrigbegbe na nato et défilé fait quoi nana. Donc Damaro, il faut faire tes enquêtes et on m'a fene et oulé nan wogli oui RPG oulé caméra tire nara on mi yogli falamato koni e bare to e na circuit na an kui meni anu Alpha fe bir na bane be ran yemu wata a kobri soyi a post fema aklon hala Guinée lunaki allo Lansana Conte tara ba gbegbe be ne na fin Lansana Conte madawira e kambi kana yana to ribo misama yare on na wule nan kui. Donc amulangi très bien. On kelmani on fama so se fait na ma. So se fait on ma ngana se falanga kribrimbe. On ga so se fait on ira ba do do do. Fait fait mo mo tamu na fala be. Na no mboro ru ma fan. Ha mo mboro ru ma fan. Ici kerenan ton naiki. Na fera. Fekirina la masa batu wenyira limania kali kobri soto masa limania fariton ina sigameni igeni menne et puis kiring afrinde ka intérêt muna boribe dera amuna société birimbe amula mawonga soyama terminé parce que madawo inang bo yisi fari trop in gay utiliser de e kunakana iya soto ifakela woyo sawom Charles Wright naganna farafene kana ahamo wal mamadibe mo wala mribe ambuma ebama in bara inaba ifa un certain yawara ifa manara place alima Charles Wright ha Charles Wright narba I don't know finima misérable nana amu wali sotoma la Guinée sono parce que ira carrière kuna kanamana la Guinée nana kine alufu étant un jeune na fala na be kono hanya imam o mema autant les jeunes o ma mema fo ina kan kuna kana ona système nan ko mu kadave na système nan ga la Guinée ouverture nana ba me be na nyondo muna etan lui ra photo fala etan lui révolu mere même la mere révolu ira nyere na rema in guerre na Canada la Guinée birimbarga to de fi kishina. Alo na lo amara wa fala na amara be iban sefe fu fa fu wonu na gaira ne ni sa geli. La Guinée cadre fanye na ni amare gira mini geli ira sera formation continue au Maroc. Iya mana gambeneki iki nani sa geli ina fana modèle mi gbe ganyo fina ya la masoro na resto ana gbete sto mais na yiki di continuer mané après vous nga fo be parce que o mutengri itambe ibanje fene dadisma non bien yogo ina magawo parce que ina araba gbete fanfa ha na ga comprendre na agbe na nyoma la Guinée mulu maki ya fe manenu ndi balanki ya fe manenu amara ndera mini iya ma sembe ni ramini ke oto tondi na rana ke gbeta fanfa mane na loy tamunde al moli munira ha moli munira gbeta na fa falama, c'est clair. Donc nga kere sose on attention na ba yanti ki na ya falama mo interdire ya sose fe fala afala aira li sose nira mais wo fe structuré yandi alko limaniya nanna hana muna na yo ira sose abarakana non mais mo interdire ina masigade ina mo ina luyetera ina ma febir na bade kono kha faybe yaraba khara nyoy muna ina siga donc mo tang fe khara nyoy muna ni fatto markara fe la Guinée dar na kine o bara to o tare na na geli na ki mo afala ne wo be mo afala be ga kombi na gati na sese ma fama na ga fama lanyi anu honnêteté o borotagi anyangu nenaki mais inu nga créé gré sesema ina ga hunna kana sese ga fira ina soto amubuma ida yoma fuari nanku o mara fala o morbanu nde nan na geli naki ira ma fuari nanku mo mo yogili fala ma o beza mo yogili fala fema bira ayete kolo wa lu mo maluma wa lu mo maluma. OK, très bien. Maintenant na ma ma lagine kabiri ma lagine ga tore lagine kabiri na gbe wa fala Mamadi ba kela. C'est pourquoi ma mbara fala un autre coup d'état est possible, pourquoi pas, tant que mu lang nanara caméra mi n préfère nga faga hanu nga faga caméra ou bien nga faga furema na ga mula ma ga faga parce que kame fure nara na ga mudanda ma serimuna lagine keto ona kulu na ndi na lintamfe lagine fo igbera fema de na kinara. Et puis musori goma fala masori goma ira métier nara c'est pas ntanga métier mara hanta ma métier nara no mo besoin mi me gafa civil gafa la nta meske ça sori attaquer ntana kolo nara ba makine musori da suma sori ma khiti bore sori na khi kunna kana. I don't give a fuck. Ona mato quel fait l'air mundu sori na nga sabi bara kasara ibori kui ibori bu mana fafa ina to guerre civile muna la Guinée mais miri na gambar fa ibori ma fa sous région, ça je vous le dis hein. Quel fait pouvoir PDG na fa ha wonde na ki miri na nga sabar fa la Guinée kara wule kui tonyege kui intellectuel, commerçant, tout ouvrier nana ibori kuna kana o musika ma dede fo la Guinée kara se fait benyi la Guinée ka sera fa la Guinée ka ma fu fa fu e mo no ma se soto de wule kui ina rimu miri fara e fe ya rindera ba na kinara ka boya la Guinée birin katama go nyinana kana no na defend o defend, c'est tout. Miri yo mara ba ma malgré moi non mais ina ma to la Guinée to miri nde fera ba ma e mara quel mama mais est obligé ya ba. Très bien. Won xa fa Mamadu Silla ma. Mamadu Silla a kolon a naxan nabaxi Lansana Kontere, non, Lansana Kuyate. O Mamadu Silla ma wari nde xili Aisha Keita, ana Liberia ileri nde xilara. O Mamadu Silla ma wari kɔbiri yeri sɔ a yira kelife Lansana Kuyate ma pour éliminer Lansana Kuyate, Lansana Conte. Tout ça là, itambana dangi mane o frère wo biri nyoma na kala kina kui. Parce que Mamadu Silla ma to tema yingira kina karamɔgɔ ye muna danda masono fote ka docteur muna danda masono xa kɛ nara inu mixi di ina findi sabu ira ina mixi faga ina mixi ira kame ira ɲɔ mana ɲɛngi an futi xuin foyi saɲi. Mamadu Silla dɔw dɛnɛ ka ɲɛngi mara la masono mixi nan bara faga i xa combine kui tere na geli kui tanu Lansana Kuyate nara tanan na yi fe kui e mu sese famba la Guinée ma ni na la Guinée ya la mai ini nan girma la Guinée ka hana nan kolo a jeni wona nan kolo nde fango be. Lansana Kouyaté a nomination plus de 5 millions en tanare souma sende. Kadhafi Yira et tant d'autres afa ana sende akolom anome kine Lansana Konte madawo kina tanu na ginadi na shaketa ina kobri tungo en sende et tant nommé ana se falla ginema tesi ina mato mi gina ngeti nommé ma administration qui les points clés Lansana Kouyaté ramri na brina alako tun aga fa pouvoir ma aga venger Alpha Condé ma, parce que Atambe il a été trahi par Alpha, parce que nous anaga na 6 millions nan dépensé Alpha be ou le nara, parce que na Alpha ma ora amana amuna soyi, mais de fait que Alpha ma findi sera ana kata fe nana ma kata fe la Guinée ya landede alako a venger makina. Et puis Mamadi Doumbouya dori wono na findi mangera wa matoma rara reputation na yala ma hawo be na yala ma banana na wo wi a wa tam fin mangera an fa o protéger o bris kama geli ne o brin a o brin galma ne geli nana to mo yam wa me tayo o brin gaska geli ça. Blogueri nana re sigama bakura bore après tina iman na bébé non on a na domaine vraiment très bien. Maintenant ina mato on a procès na alko to la Guinée de ba la Guinée kama fra sigade iribet nani bere be nta mama toma parce que namuna nta ma faire namuna ma faire parce que na coupable là ne do ya tiri fera na gen yarma ulai nara ge yat na coupable la yat mais dori kalamara dans les conditions normales ino ma gouvernement makiti de Komora na minde kabina Komora, c'était pas lui le premier ministre. Comment shit. Où se trouve le ministre de la Défense d'alors? O fanera, o ma fale tanara, mais l'ameti baroma et la fale la Guinée il fait la barre parce qu'un gouvernement c'est pour protéger la population, c'est tout. Tumbana wenfe. Avocat nde adedin na irindira. Mais aura partie civile, je ne sais pas, les soi-disant procureurs, Ah non, wo mu na mɛn naxama e 28 septembre, événement naxan dangixi stade ma, gouvernement naxan yetin na, les membres du gouvernement doivent comparaître à la barre, et puis sans exception, même un petit directeur. Ou me choisir me dit non, même un petit directeur doit comparaître à la barre. Vous savez pourquoi? Ça va permettre à la cour d'avoir beaucoup de précision par rapport au 28 septembre. Parce que Kali, Wamfanera, Ndefan kolon, Ndenan de kolon. Écoutez, Mamadi, il processe comme la haine, il m'a eta ya tsiga mane. Mais mona ga be e ga mele so la Guinée, parce que mo bara fala ntamali kamara bara fala ka wonu yi procès na yin ki wona juge afa la Guinée mutoro masona wona juge a juge ki ma la Guinée mutoro masona, la Guinée mu crime subi masona, violence yon ma la Guinée anyon few affinité mo na na ku few, parce que mo ta kolo dadis gbe na kui tɛmu da fa yɛ santo kraɛ ndena ana fe gbɛte raba kono migi a fɔlɔ fa cadre civil na ma a fa militaire ma ara huru na gbe ma kui ina fa migi na lagine ina fa pouvoir ma ge tamma kui kata ma he kisi kono fe feraba e kisi manai. Donc, na bloc na naki. Ngi eti la Guinée défend fait. Kata fait nananga ba la Guinée ko la Guinée a été retrouvée comme le Sénégal. Ayo. Xayna na penser autrement. Ara ba naki kone fanga kula la Guinée kana tamu den kering be mara. Moi wayna menne. Très bien. Woni kelmeni wonga kerenyi fonike mange Omar Silla angabar lagira Allah ya fama Allah ya fa Fredi Bimma Mamadi Doumbouya akolo afala fe miringa bara faga a hadisa geli ira kolon a hadisa fe geli na ma yogo nyina a tan kanima na khono kinare ifan luluna ki inga wono mane ngana non di fala ibe to sembe na ira go kona tina mulumai FNDC mira bolo mira na geli we makiti khemu makiti ma we tsira miri parce que vous êtes incapable, c'est tout. Kono iyo sama wa yo matode foni kama mugeli naki anga fa makolo wona na ba femani amula anga serage amula anga fure matofema araba mirbe fe kariya na mago ibargine right ingara fangi makina ga biringara fanga manakine frère itana mara inu Idi Amin odi mirabolo, ils sont sur leur droit. Laissez-les défendre l'intérêt de ce pays-là. Arrêtez de donner la force à l'injustice en Guinée. Mais, kwenari matina, luma wutanama. Mais continuez seulement à exercer ce sale boulot-là, bah, on en a. Tout le monde me reconnaît par mon sale caractère. Nous allons faire du sale boulot devant une nation. Diriger dans Manaki. Parce qu'il n'y a plus de militaires en Guinée. Ils sont tous des femmes. Tous! Piri! Je m'excuse du terme, mais ina ma toto fena ite dangima kel fe dadi siyamana ma hawunde na iki tumba kere nan na sori ra lagine yi dongo birin wuli fale yete kanke ma bomboy ala na alla malika wala rafin kare tintul woy ini dela ma ni bumma kono xeme xa mini xeme ma sori nde siga si yema colonel général Balde ne siga yema tumba kere i dongo birin yoge. Je m'excuse du terme, a fanyena kono kali kansi bɛ kinan tiri ha keren bɔra kui wo birin bɔrɔ fo igbe bayama. Tant que wo mu fere ba comme le Burkina mu gbele ma wo fɔra wo sara kanɛ wo biri langwe, c'est ça. A officier ba, a sous-officier ba, soldat ba, caporal ba, a biri wo dɔgɔ wo bɛlaga tiri 100 $ bɛ. L'autre sont là à transférer l'économie guinéenne devant vous pour ka wo teni tongo gendarme ba, douanier ba, police ba e biri migira bɛyinri o futere ntanama ba ntang mafure na wanga kombi ouais o futere ntanama ntanga ngam kombi ma ntanga kombi fe waraba. Alors bore ta falama que je suis de quoi? Ah, je viens de la Sierra Leone. Ah, a bambang rim li fari ama nana ma Sierra Leone ale wona nana tan kanan tongo kin fa yilira e ama adi ama gena nan tana sobenara sorry dori mo akobri dumma e mo mone ba ma nation ma tant que mulang nan fa wa kisina après wo manga so civili wona tone famu la ma wona kisina mais halama wo so kankui. C'est comme ça wona be nana ma mais wo na be mo fa faire de wona be pour protéger la population guinéenne contre l'ennemi. La Guinée n'a pas d'ennemi. L'ennemi des Guinéens se trouve en Guinée. C'est nous qu'on t'a la Guinée yahuira. Ah non, lui, munadanguma, temunde nana kono kala mun tan konfo de migira. Ndang wa ina na baskotra mu yire kolo maintenant kolo. Donc khitan sakili kele de makui atuna e ifa falan tamba leone na na isago. Isago. Kore yar mun na su yire nak. Nan bayire lon re kala mun ay tema na hanna. Parce que cela aujourd'hui, il est na bori, il bori tout. Woni ba bor fera wala Guinée finance ro. Woni ba mire gargera wala Guinée finance ro. Kofi Mamadina fa pouvoir ma aujourd'hui ton on marque recensement. On fait une élection en couple fait. Mais ils sont là pourquoi? Alors on a se fondé au ma la Guinée kabiri ngana sa huni. On mire kan faire retraite. Comme il na la Guinée non la Guinée kabiri. Balodé. Imuna ma fade minde kolto en tant que professionnel imri na lire na département quoi mi matinka. Iska ma sura ne nara. Foi ga skill training nana bebe. Inige il favori gan me favori gani. O succession na ba. Mais imri ga nakitu. Awa mfafe dimera dimma. Pour avocat, droit à l'université qui enseigne toujours dans les universités, et un avocat de la partie défense, ou est matoué, ou est makina. Inoubliez-moi. Maître Yomba Sampil, il n'a pas mais il doit. Bore ya na na logal tumba na ga na me aluga lo mo bari masoto. Parce que c'est comme tolo talara nyatiri. Wa fala mo be soso wi. Rwama. Ora mérite men photo ina fala fe mo ma mema. Wa fala mo be photo wi anu soso wi la Guinée kabiri soso wi mema. Kala Nagansana, le dernier coin de la Guinée parle la langue Soussou. O mérite meni. Interprétation na ba mɔgɔ bɛ pour mieux comprendre. Mais Mamadi, wallahi, mɔgɔ ma kitimane la Guinée sɔsɔ man gɛnna woyi. I tin fo i ma kiti, i mu tin fo i ma kiti. Ayaw eh o ma sigira mɛ kere. Mo di me be makolo de do ma na pina setanya to se mange ho ina ya be no ana safi nana sama ba mu tan fe fori nan kolo sara kane yire mu yadi. Cheikh Bamba Fofana et bonsoir. Ariette Kuruma, Ifan super. Norbert Touré, dinne mona lona Bangura, yogon kuya, Salimatu Bangura. Et merci. Ala wongo enfant, ala la gina kati non dira. Donc, Taï Bangura fait na qui on va ça vérifier hein, parce que on va motare nana, on va dundo. Kono wo kirdi Bangura tanga fe mato de mu geri la dinara lo na lo kamara nde na moya ma birin kamara utambara ga wi kamara fera c'est là. Oh bravo. To won ma dande men ne ngakiri brimbe histoire yakole na ma mi fayin duniya sigama bere nan kui amu sobe kanama ifindi siyora lagine ifindi lambe yora lagine ki bonye na fa ira bori na ra fema ira bori na fema i khoi mi na fama ibara findi buna adamara inana mala koloyi inana mala gine ka ni birim falama ibn adama yake anama kon ifindi chrétien ifindi musulman nana ira fantu ira walfan ira ba ira bori be anyon. Donc et soirée Wombrinara, depuis l'île. Wombrin, on va là. Parce que Mrio Miri, Mirfuna y Conakry, on va me kobeto, on va oule gré. Ha oule gré mana gbo. Tchema niyama la Guinée moufan. Kono oule nan si porte miri gbori. Wule nanga magbo ndana wa maiki ini fe kobri sonyi ya kosi nan fa be zona na mana ako na ara ntanganya ina ngwana maiki to ntamono wendeto. Ayo membar nemo la Guinée ka informé ma beneto journaliste na sur place bargao imuno mo wende radio na ngbi qui coopère, qui travaille avec ce faux gouvernement. Ayo donc Khali muno limania tungu de façon dira. Bɔxi nan kanama. À un certain moment, i kɔbiri felu na sɔnɔ, i xiri bɔxi xa feri fanga fendendelu comme trace, ina dangi. Kono xa birin findi kɔbiri fe nan na bɔxi mu fanma. I bɔxi naxan yeti toxi e nanan luna. Bɔxi naxan yeti toxi, parce que a ma to mixe bara kɔbiri sɔtɔ, bara kɔbiri sɔtɔ han ya intérêt personnel, han ya Laginɛ tigi yere keren nanan na kamu lamma fara wali Laginɛ nan bɛɛ. Et puis won ga Laginɛ ka considérer ina siga topage et fa fait ndie ra gbigbi pour travailler en Guinée. Et dès qu'ils reçoivent de l'argent, directement, ils transfèrent leur argent chez eux pour aller construire l'Inde. Wosika wo nama toto. Wosika wo ka chinois yire mato. Wosika wo ka birin mato. Yalima les 80% a birin chinois nana. Pe wo sika fe minde. La Guinée a ressources kui. Fo ma la Guinée dira na seraba. Un petit bala est là, on le donne de l'argent. Asiga sa gendarme tongana baga mo mini irem. On a fait tout la Guinée. Nga fala nde manga wono. So se nanti ma bummo. Inige famine bum. Il fait to sembe sur la Guinée, société nanti ma bumma inige e ma fera boronye wa mato. Quel fait indépendance na soto. Han wonde na gaiki. Société wora tout. Wora tout. Il t'en sori. Il a tout. Il t'en cadre ordinaire. Il a tout. Il s'est fait minde. Charles, il a tout. Ba wule luna. Oh. Et ba mané, ministre de la Justice, il a manasara. Bon. 2000 milliards détournés. 2000 milliards détournés en Guinée. Avec l'argent, quoi, non, c'est pas. Mais c'est fini. Bori Gournala, Mamadi, il a moura Bori Gournakana. Alors, fa kina, il a kafo merima. Il a moura Bori Gournakana, la rira nyon miskina ya kuita. Kanamura bebe, alima dunia bara finde frena, ntana ngwibe. À partir du moment que bara insiste, mukelwa mangayara, ikelma. Mais il a nyon miskina ya nankui. Kene mire biri sangbo la Guinée, tu finiras mal. Abem lowe. Ça c'est mangena we. Ayo. Muta wa mamiri nangon nangan la Guinée ra fama. Nangan mirgundi kren kren ra fama namarde nangan la Guinée ra fama alko la Guinée kera no évoluer di. La Guinée fanga inara ma de sarakane. Parce que rifin de sarakane ni mu sesse gasama. Kanka ruinan katama. Di fama société nana. Ri fama na seraba. Mais nangan la Guinée de ra fama. Il n'en sera na ki be na ki. Mais attendre quelqu'un, il voulait falamane. Pourquoi? Non, dit nanana. Al milliard na sto araba la Guinée ke na mbanya. Na nana na ngoni, nana na mani e birin ngoni. Te chemuna kanama. Donc to on ma dande men nga kri brimbe. Se dit wo ma erreur gbegbe na kui. Parce que ini fene ndela ba ma ha kana rita ya takula mo fa. Ina ri yeterasi. Mutaga mami gbetera siki. Parce que ha wonna tondi corruption ma ino mana fala de mirinde fambe ina no faut arrêter. Nani fait botum bori kana mana kine. Bori famba na kine. Kono ini fait famba donc na a o monsieur Cheikh Bamba Fofana ta wona kona haba. Al kon tanga kobre soto era ba manego ma tide na minde. Après 50 ans, après 20 ans. Et ce pays a été toujours comme ça. Somangue, partagez au maximum alako a xa so Mamadi kele mo wɔnyi n bara i fala bɛ han a mu fan ma. Donc ngina yeti la Guinée défendre ma yandi yi procès na wo kobe tonara wa siga Mamadina ma i xa wo ma élection na ba i xa kela alako wo ma bɔxi xa gbilen wo na katɛ naxɛ injustice xa gere nara ibun adama mu i xa liberté sɔtɔ ma xa sariya mu na naxe yi kiye mu nɔɔma ɲoge nera e mu sɛsɛ fama wo ma fo wule élection. Lansana Kuyate xa wama a xa sa siga Yakarta, a xa sa fe bɔnbabo ra Ibiasi Tamara lui-même, il n'a qu'à s'apprêter. Xa wama mixe xe sa an yɛrɛ a birin fari, il ira en prison carrément. Le projet coton sera clair. Kobri naxa minixina Agenavi, kobri naxa minixina a utiliser kina les lampadaires, kobri naxa minixina a utiliser kina fo lagina kabira a kolo n'a fala bɛ ina faraga faraga naga ya falama ana ko ina to ba mene waraba waraba nan se waraba oro waya gi bo ron waya gi wa mama de roma. Les enfants meurent aujourd'hui en Méditerranée, partout chez les Arabes, tu verras les Guinéens là-bas, les enfants souffrent et ne guerroima au moins et quand centre de formation professionnelle d'étudier avec des milliards détournés. Qu'est-ce que vous avez fait avec tout ça là? Tout l'argent que vous avez détourné en Guinée, rien. Rien. Acheter des belles maisons en Europe, ça sert à quoi? Rien. Ça ne sert à absolument rien. Absolument rien. Ou formation de professionnelle, tu dis, mais ben, ne bac sur Thomas, ne brevet sur Thomas, ils ont quelque chose de notion de base, envoyez-les là-bas. You know? Ils n'ont été formés des filles ouvriers, bang, et wale, et. Mais vous êtes là, j'ai 50 millions de dollars. Alors, mais ils ont plus de 400 millions de dollars dans leur compte, gérés par d'autres, des inconnus. Qu'est-ce que vous voulez? Et vous allez me dire que, ah, Malik, il faut faire ceci ou cela. Non. Non, non. Moi, je ne suis pas de ce genre. C'est l'intérêt de la Guinée qui m'intéresse. Ce n'est pas l'intérêt personnel. I don't care. Mais les biens de l'État, je récupère une seule partie et d'autres parties. L'autre partie, c'est quoi? Hein? Mais hein? Non. Où sont les 518? Il y en a même parmi eux qui travaillent encore. Alors, où est le problème? Ago. C'est ça. Donc, c'est des choses. Parce que mine reli falafe, anu nere reli mu falafe. Akere mara, nere reli mu falafe, mu wa mane na fangeli ga fala. Aluna parce que afa bouke qu'il faut ibori mirin de fa nara gérema, afa ira pour les Guinéens. Otawa na nango. Idongo mo rai mai. Donc la Guinée nyama la maikeli eti he wa ronfle kolon parce que wonna na eti ti ma problème birin fatan wontana na la population guinéenne et mo ronoma quand même souma et dro ene boro mafala ene boro goro na ram findi fende ndere gade be ga Mamadi be etondi na défendu de na rando gora goro rof. La Guinée nyama nan fori ayetema kana mara mangayo fabe ini fem wala kama muna he amatala ogai anyo. Parce que ali maya sɔɔri nde nana a gundi kelen na mɔnɛ ma, mais amu yama xa position to, mais xali nana ra itan sɔɔri i bore kolo xa finkare nara wa bula han civil yo ti woyara xa siga. Ah, dido fo Laginɛ xa fannɛ Laginɛ kebe ina to won bɔn ma falafe a falafe sina nan tanna yibore sose maninke fulɛ forestier nya tripo, parce que Laginɛ na mo fange ini fata kankan siga bakura xa sira anu xali tanara, mais a boxi fange wo birin walima boxi nambe itana fa kolon xa fulɛ nira ou xa sose nira ou xa maninke nira ou a forestier nira isalama se mai bardene. Won xa ba won boro faxa fe, won xa ba won boro tɔɔrɔ fe wule kui wule nara, okay? Et puis wali xa so mixi naxan fan a nɔma naxan na ina ma bala finde haut commandant, haut commandement patron na anan se niyamana. Est-ce que c'est un gars de droit? Non, un simple tapissier a nɔma na sera ba de mɛni fo wule. Mamadigo, il a fait quoi? قال سوري انا ما في غير maintenant amato et puis rare fay famai khana mara c'est nfa nyan na yana mahima khana kan kene ri we na fala fe e ikini kinara. Vous êtes des Grecs. Voilà. Moi, je ne suis pas là à écouter des personnes sans cœur. Tu n'as pas obligé de m'écouter. Ok? J'ai bien fait. Get the fuck out of here. Donc, on a créé Guinée Ramé. Ce sont non.